Nos ta bini huntu pa nos por deliberá netamente riba tur e puntonan aki pa nos por yega na un palabrashon. Awor ku nos a saka un statement huntu, di kual e statement aki nos ta bai sigui kanalisá esaki pa nos yega mas tantu posibel na un posibel senario. Kaminda e senario ei nos ta bai diskutí, esaki debe tuma lugá mas o ménos den kabamentu di ougùstùs. Ke menen esei mi por bisa den esaki pa loke ta trata e puntonan di e karta, mi ta kere ta e mesun punto ku mi a bisa parti ariba, ku nos ta kanalisando e proseso pa kinan ougùstùs nos kontinuá ku esaki. Esei mi por bisa te na e momentunan aki. Den e kuadro di seramentu di akuerdo pa loke ta trata Coho, a yega na sierto akuerdonan polítiko. E akuerdonan polítiko tabata enserá ku lo bini diferente otro fondo, manera por ehèmpel 30 mion pa loke ta trata fondonan pa skol, kaminda ku akinan nos lo haña e espasio nesesario pa nos por drecha nos skolnan ku ta hopi atrasá pa bo hopi aña. Huntu kuné tambe lo a bini fondonan pa yuda ku e barak den kuadro di e problemátika internashonal ku nos tin ku ta pasando ku e trato ku nan ta bisa ku e personanan aki, indokumentadonan, no ta hañando e trato manera mester ta. Anto huntu kuné tambe ta tin hopi diferente otro akuerdo mas. Anto lokual mi ta trese dilanti di parlamento ta ku pa loke ta trata e fondonan aki diferente no a yega. Awor aki nos tin loke ta trata e baraknan na Kòrsou. Awor aki nos ta den e interkambio ku Hulanda pa logra lòs e sobra di e sènan aki. Tur loke ta trata Kòrsou su parti nos a hasi tur lokual ku Hulanda pidi, pero e final di esakinan no a yega. Esei mi a trese dilanti den parlamento. Huntu kuné tambe meskos mi por bisa pa loke ta trata e skolnan. E fondo di 30 mion pone disponibel tampoko no a yega i asina ei mi por keda menshoná diferente akuerdonan ku tabata tin den kuadro di e akuerdo polítiko di kual Kòrsou a sera ku Hulanda. Anto lokual mi a trese dilanti ta ku e fondonan ei ta tardando pa yega. Anto ku tur sinseridat mi nos a spera ku ta un tardansa tin esaki ku ta stroba e desaroyo di Kòrsou.